Hello guys, tum jo thela pen pon nang se 2 ghonta. Kinlong hong ne bang tang lo non pon bom jo. Ado. Puna talo. Jo, alanglitum jo, holmai oksang keboi lo, kebor long long lo pu bang. Holmai oksang jo, le tang lo don tum jo. Don tum labang ke. Aven the. Aven the. Jo, alangli Rongphar asang. Jo, hol hak ok bolo de, rat atum jo de ho. To, ingjir alo, ingjir alo. Ingjir alo de ho, ingjir alo. Kedon tum kachong ka bilok lang rat do-an non bang ke jo, jasemet pet, kitu ketang jai jai. Kedon tum an bak lo jo, an itu. An bak lo. An bak de, an, an tu puk. Kang ho. Ok thua bor pen. Number pen di. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang rat do-an aphan pini ke jasemet pet kejun arni lo lake ladak Dena Rong Hajar Hongpi arong lo. Ya Ronghang hem chojun lo. Kedam thapon lo, kedam paklang lo, si kadokave aphan sami pachini lo jo don tum jo adim me dak lo. Pini be kecheng lo. Si do-an sami pini be kecheng pen kejut an. Nangpaklang pon aphan bor-i pon pulo pen armu an kachetong mahla sami nangtum aphan paklang pon aphan bor-i pon pulo si detail pen kejut do-an ke. Kadokave sami nanglang non lapen video sami share non don tum. Si title thumbnail lo nangtum theklong pen chinipo. Pini ke Ronghang hem achojun. Tangte don tum nanglang non jo. Ke don tum non bang ke arong arat ta chetong lo, non apor bang ke porphai 17 lo. Kadokave aphan sami pachini pon lo. Porphai 17 apor pen ke kurusar dun. Lapen rong asar kurusar sami nangle lo, lapen jasemet pet armu sami non chetong bom lang, vang bom lang. Halo don tum paklang bolo. Si kedang lang. Labang ke lo pen la pini lo ok kangthanji adim lo. Lalo. Labang lang paso lo, lang ready lap lo, risomar nangle pen la, ta lang ready lo. Puna bang kurusar atum cheng bom lo. Ta bang la lo hong thalo te, labangso alang pensi kiphit puang mi la. Guys, don tum non bang ke longhong hine populo. Lahu, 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 churu. Okay, don tum jo non bang ke longhong hine lo. Ngene lo guys, tum jo thela pen pon nang se lo 2 ghonta bak dolo. Lai teman tadi kinep ketang lo don tum jo. Kepon teman bang ke. Don tum, kinlong hong hine bang ketang lo non pon bom lo ya. Kadokave aphan sami than pachini pon lo. Lasi kecheng meji don ke nangtum nanglang puk si. Kin pen chini pon lo. Tangte nanglang lo don tum. Smet pen non ke hala bang un-edetlo, thela pensi pon nangkok lo labang ke. Bahar pon nangkok lo lalo. Ke don tum non ke. Lagise, lagise, lagise. Wow. Laso vo ke me ta alangli si thalo dei lake. Alangli si thalo. Meji di, paka. Me vek po jo. Ladak bom la. Mesen lo. Mesen lo ti keroi lo la-ansi. Chonri noi, chonri noi. Pari lo di, pakka lo di. Oh, alangli si thalo de ke. Mesen lo. Jo, mesen lo di. Khusi lo, ani. Ta. La dolang. Tonton abang ke vo than abang tangan lo, non puthot abang ke nohong kethap ponji aphan si angko, chesik pon thulo. Lasi kadokave sami nanglang noi the menjo dan ke, nangpakam pon. Jo, lapu hi nat abang ke han lep bomlo, jasemet pet alu pulo tangte nangtum pi apotsi pini lep longlo pulo tangte. Jasemet pet ajo bikok pu tangte di, labangso alu chono dak titi, adap ketun ke di laso aphan lo. Lasi lahai ke fresh fresh mane look ke. Non masi ketun, non masi kecho nangji aphan abang lo lalo. Hala abang ke kangmoi aphan lo. Lamthu. Jo. Along kethe, onglo jo, the lapen si jo. Jo. The lapen si rung nang set an lo. Along hong the parpik lo lamthu. The lapen si adun nang set jo. Along hong kethe thu ong amonit atum jo ke-ong jo, nangtum jo. The lapen si rung nang set an lo jo, the la ot nang set an lo. Thepik lo, lasi sel nangtum kadokave sami jo, along thepik lo. 2 ghonta up lo nangtum lake. Ke nangtum la ta kethat lo ya. Lapen ke Johnny lo. Okay, nangtum non abang nelitum Dokmoka ahithi kevang, pini Dokmoka ahithi lo, Budhbar ke. Lasi, jasemet pen nelitum abang nangkok lam abang lalo, la deng aphan nangchidunde lapen rong pen arpu kedotang atum nangledunde pote 500 fine. Labangso fine pensi pini abang nelitum amo ponlo, balting kethom lapen samut hini. Lasi nelitum paklanglo. A fine ke 500 inut lo. Lasi bang hini nangdundedetlo 1000, lasi 1000 pensi non nelitum balting nangnamlo. Lalo nangtum, balting lahelo nangtum, non amen tokdampo, color salar nampon-etlo. Lahelo balting. Samut dolo, balting dolo. Non bai kedampo pulo nangtum jo. Jo. Di mai di? Kalanglo. Oh, lalo. Balting kethom. Kalanglo. Oh, jo. Okay, nangtum non abang amen tokloklo jo, nangle-etlo. La chojun boha lo nangle-etlo. Jasemet pen non abang samut abang hadak pen hini si van seta ekta free lo bon. Mane isi akejoi longloklo jo la abang ke. Hini jasemet hadak pen van ke hini van mati dak abang kethom dokoklo. Non labangso asamut, labangso balting ke pini dak rat akam alongsi use phitpo. Alo. Ke nangtum non abang ke ok kangthanlo, neli ta thanlo, dak neli adim abang lo. Pu lake aven thelo, aven thelo. Hala abang ok saklo, la sa do kam lo. Ok kangthan hor nang ba. Oho, jo, bang na dang nang bikok. Ke nangtum non abang ke sar anthoklo jo. Kadokave aphan sami paklang ponlo. Non abang ke sar anthoklo. Apor abang ke. Puna talo. Aphan kethak tang-etlo, non abang ke sar anthoklo nangtum. Jo, arat dolo, sar anthoklo non abang le. Kadokave aphan ta details semi juban ke paklang pon pabori ponpo. Non arat dolo, nai sar anthoklo. Patang pura abang ke rong dolo. Kadokave aphan sami tangte paklang. Jo, alanglitum jo, holmai oksang keboi lo, kebor lok lo pu abang. Holmai oksang jo. Jo, jo. Jo. Okay, nangtum non abang ke ingni sarlo la, donrap holmai tame rung-etlo lapen ke hor ta kangli si onglo. Lake donrap holmai na. Sop tame laplo, hapu ta ready laplo, non abang ke amo ta chetong-etlo. Kadokave aphan sami paklang ponlo. Si non abang ke angko kevang dolang, lasi vangbom lang. Kadokave aphan sami paklang le tanglo nangtum jo. Okay, nangtum non abang ketun tang ta jo. Tang-et-etlo. Tang-etlo. Hapu ta tanglaplo, hanu thang sitame bonai laplo. Jasemet pet amo ta dopik kachetong. Non abang ke jo, hapu ta ready laplo. Tangtong ready-etlo jo. Ta ready-etlo. Anda ready-etlo, hapu ta amo. Risomar mate kau to. Wah, vo phururang, vo phururang, risomar, risomar. Wah. Oi, belek batung ya. Da. Lata tik cholo. Ong ni ho, susu player lo. Odon camera peme to. Tante yo. Bang bar bari pen yo. Ho si ke melo phi ente. Horma ye ku chedang sa lo pasi. Ahole lo padon tu sarnang. Doi ho. Kadai kuru sa lo. Don atum. Nangtum langtha pini kechojun jo. Non han kehek angdeng lo, jo han ta lahai lo. Jo alangli ado. Jo alangli ado jo. Chom solo, pini chetong ka arleng do ma? Pini chetong arleng abang do chomchom lo, lasi. Chetong kadokave la don rap ta penang chetong lo. Chetong lo mesen lo pusi neli sadam. Kalang ma, choro lo Ingti sang nangliphan ta hajaro Ingti sang lo alangli ke. Armo dopik don atum jo kachetong hedi jo. Armo dopik arat do. Oke, sap mala line lo. Bye. Lapu ta a-line jo. Pahini a-line pudam thorlo tovar ason. Puta lo, pahini a-line pudam thorlo. Kuna ba line isi lo. Bottom side lo. Oke, rong isi side lo yo. Yo, rong isi side lo. Oh, laga basapi lo yo. Yo, puta rat do, pui kunturial lo lo. Pura kunturial lo, ta rat do yo. Kalau line dopik kan. Lalo dei, lo puke jo. Line lo. Puke jo. Alangli lake kecheng mana cepat dukdun. Pik lo alangli lake. Koso berong asol alangli ke Rongphar sangho. Puke Hajar asol lo, puke Kosobe asol lo, puke Dingso Terang asol lo, puke Terang asol lo, puke Hajar asol lo, Rong asol lo, pu alangli jo pulo. Ke jo, lapu ta jo, do jo, alangli ta Kosobe asol lo. Sonse arat do alang chin dalo alanglitum ta lo Ronghang sangho lake Hajar asol lo, alang Timung sangho Hajar asol. Jo, arat dopik an jo, kachetong pini ke jo. Jo, don rap kachetong dopik. Puke kurusar line lo, dak pen kecheng pen dak an lo. Lalo, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non manteng name chipilap lo, non abang ke kecho thupo angdeng lo. Kili kebak sitame non bak ponbomlo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Don atum kadokave sitame nanglang non kecheng meju do-an paklang ponpo, lasi arat ta dopik, lasi kadokave aphan sitame kecheng Karbi Anglong kelang arat do-an aphan sitame pachini ponlo. Jo, arat ta dopik an jo. Jo. Kejutsi arni achojun lo, ladak nelitum lo arong abang ke penang kan isi abang ke bidai lo, chojun pahin abang ke. Non puthot diya dolang, lasi kadokave aphan sitame soro palo nanglang dungal aphan sitame lang. SPB don atum jo. Rong pen bangso nangchetong ta dopik, paklang pon tangte. Ko line ta lo. Don atum labang ke. Aven the. Aven the. Jo, alangli Rongphar sangho si kehor lo. Jasemet pet jo. Ok ta dopikpik lo don atum jo. Jo, ok ta dopikpik lo jo. Ok ta dopikpik lo jo. Cholong lo jo, Rongphar sangho ta jo. Ansi, alangli ta chepadukdunpik lo. Korte lo lake. Alangli ha kecheng me jut an chepadukdun lo, non dak choro lo alangliphan sitame. New hall hak ok bolo de, rat atum jo de ho. Ingke, ingjir alo, ingjir alo. To, ingjir alo, ingjir alo. Ingjir alo de ho, ingjir alo. Oi, kumari do, dam chere ho. Ho, dam chere ho, dam chere. Labang ke ingjir arlo. Ingjir arlo hol hak lo dei don atum. Kekrep bup po joho poi. Oi ta. Anke lake soso phili. Soso phili. Soso phili. Soso phili. Tu, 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 tu. Opo, opo, lake soso phili lo dei don atum ha. Hey, hey, kedam chere dei ho. Chere, chere kedam. Oh. Hello, pik dei ho. Lake soso phili ahak lo dei rat atum. Opo, kethe thuong lo ba. Ke don atum labang ke adon aphai a-ok kacheronpo. Dak pen chek oi. Lake rong isi lo dei, lapu punu Rongpi sangho. Lake punu lo, Rongpi sangho. Oi lake. Okthu abor pen. Mama ke mari thik aphan han mukhat pen ready lap lo don atum jo. Jasemet pen non bai kecho pong deng lo. Oh. Koson lo, kopi angdeng lo than. An kebak pong deng lo non. Oh, bai an kebak. Lo, lo. Non ke an kebak pong deng lo. Dei, choro lo Rongpha sangho. Lo, alangli Teron sangho, Ingti sangho. Apu do. Rakesh Ingti do, lapen lapu. Rajan Ingti ke hai do. Lapu alangli do, Hanse sangho, pu Rongpha sangho do. Lapen lapu Rongpi sangho do. Lasi kadokave aphan same paklang pulo. Lapen pu do. Rong arat do-an do-et jo. Te keding chetong. Bikhoi moya sob dolap lo don atum jo. Anke mari thik pong ding lo. Ke don atum an bak lo jo, an nelitum. An bak lo. An bak lo dei, an nelitum jo. Ani tum bang an hek bom lo. Lasi non kechoji aphan labang lang kadokave medeng la chor thik bom lo lasi. Guru sar, pulak sar, lapen lapu sarlar atum order ateng pen tike non nelitum cholongle. Non cholong dakpo. Cholong dakpo. Nangle bom lo. Nangle bom lo. To, to, to. Ini ba atum bang. Pu arje are lang bom lo. Lang bom lo. Si. Choro lo. Choro lo, choro lo. Kardom dei, kardom. Kardom, kardom. Kardom. Kardom tum kachong Karbi Anglong kelang rat do-an non bang ke jo jasemet pet kecho ketang jai jai lo, lasi lahenlo, alangli hem lo, ne punu lo. Lasi la punu hem si pini bang ke bari the. Bari, bari e. Kacharkli lo. Kacharkli lo. Amang gitu. Lasi koson lo kasi mesen bo. Paka. Paka di. Ekdom arnam pada churu pani. Di, wah. Ako ok kai than men thani kam terang nak di. Kam pika. Kam pika. Ni donrap ke chetong lo, donrap lo. Koson ni chelang ta apor de man, cholong ne, cholong le ne jo. Cholong lo, pura lo. Paka. Kam bolo, dopik ah. Cholong lo, cholong, cholong. Than ta pura lo. Lalo. Lalo, choro lo. Jo, pu alangli ta jo. Nang chetong lo. Nang chetong do no bang lo. La sadu he. Ok, cholong olo, ok ta kam olo. Lalo. Choro lo, choro lo alangliphan ta. Pun kosa saidu ha. Saidu. De, lake ne punu lang bo. Oh, lason. Punu lang de, ha. Lapu punu banghini bana choro lo de, kadokave aphan ta.